Tamni bagwi phaimani uddesho tamo? Tini ang phaimani hingkhe chini 23 August wngkha chini ADC mamani sal. Abono tei chwng o din o, o nokhani tola khani saka jotoni Saraparani rajdhani oro bongtong kaham, bokhorok gwnang rok sara Bharat ni borok tongo. Chini Tripura rajyo o 19 ta dopha ni bisingo chwng wngkha o ama ha, chwng hani bwsa wngwi chini bhasha, chini language, chini amani kokthai, chini tongmung chamung, chini tamhnai, chini deprive wng tongmani. Abono hari rok system chini tamhnai Bharat borso ni Pradhan Mantri Amit Shah pho tai nini Rashtrapati sono bisi brum brum no phai tongo, thangnai bisi rok phai tongo chini o Jantar Mantar o thana chwng 11 ta ni simi 4 ta jora wngnai sara Tripura ni chini kongthai bara chini dopha ni phaikha 180, 80 mo khe bwrwi rok phaikha 40 jona mo, 40 jona mo tobo sara Tripura tei bal baki chala. Besir bak ma khe chini Gonda twisa ni chala bwrwi belai khani khathang khathang khe phaikha. Ang sana muchungo kha hai se chwng o nokhani tola ni hani saka o chwng Tripura rajyo tongmani, chini Tripura rajyo ni, chini achaimani chini thwiya sajora, chini bwsang bwsung rok, birth and death, o uaing khirimani thwi phuru ni chini ayang ni dai ni, bini ni huk tangwi chamani, siping tangmani, o kokthai origin, o kokthai rok kwmai tongkha. Abono taibo rich khlai develop khainani chini nang chwng chini Tripura rajyo o tongwi chini manthai sokthai chini cherai tangwi life khainani chini thinango next generation rok bahai khe yasku sungwi bachai manai chini pik phikung wa manwi tongkha. Chini bagwi Bharat borso ni jara chongjagwi tongnai rok, India government o tongnai rok sono chini manthai sokthai rok no rinani wngthung. Chwng bai sanai, chwng sara Tripura ni chini jara 19 dopha, tao 20 dopha tongo. A dopha ni borok uklogo kalaijak, deprive wngjak, age chwng ek somoy songkha goristo tongmani. Oitihasik karone deprive wngkhe 1949 rogo chwng songkha goristo tongmani, tabuk yang Manipur ni phai, Bangladesh ni, Pakistan phai chwng kesegwi thangkha. Aboni bagwi chwng khna 10 ta haite 11, 4 ta jora chwng aro tamhnai Jantar Mantar o chwng bothom kuthum lainai. Chini Sukla Charan bwkha kaham, tai chini NC Debbarma kaka, bo sorgo thaka, bini je mukti ni lama nahormung, a lama no chwng tabuk phano muitu khlaiwi bini abono kwthang khe narwknani bagwi chwng phailai jajao. Tamo khe norok Tripura rajyo tongwi jara khnai tongnai rok norok no ang sanai, chini rwchapmung musungni bagwi tini ang phai sokphaikha Delhi o chini Sukla Charan sir. Ang puila, tamhnai ani sori bo hamjajaya, ani mokol sugar ni bagwi mokol yaksa problem khe kidney liver bagwi hingkhe treatment bo khaichinai. Tei program rok bo kisa nai phaisinai ani life o tabuk ni at first ani life jibono ang omhai ni bagwi sujuk mano, chance mano kani bagwi phaikha bai ni bwsajwk bai Saroti Koloi, bo bo khana aro participate khainai, chini ha no lobwi rwchabwi khnai rwnai, je mansa tra twi o ha rangchak chwng bahai wngwi tongkha, sono kisa sara Bharat ni sara world ni borok nasik pai sidi, sara antorjatik nasik sidi, chini bagwi khairok sidi, chini bagwi chwng mukti klai sidi, sono mukti ni o NC Debbarma tai Sukla Charan sir tong khna borok kok kaham sai khna Soton sir tong, chwng joto ni chini jara nungnai sinai norok agogwi phaidi, chwng sanani ba tamo chini manthai no chwng sanani, chini demand khainani amo kuno osubida kwrwi, tamo khe chwng khna aro tangsa tanglai rok rwchapnai, hingkhe amo haini bagwino chwng phailai rijak kha makrum sakrum Tripura rajyo ni 19 ta dopha joy ong si tong, mukti man si tong, chini Pradhan Mantri bosong, tamo Amit Shah song, India government ni borok sono kisa, kisa sono belai kheno Khareo pai si di, sano mukti ni lama ni bagwi chwng. Chwng bigra hani chwng nokra, chwng sina rwnai desh rok hani, o Bharat ni ma, o Bharat ni ama. Tai bisi ang kok le sana rwnai ang kok tam sanai. Ang kha kosom kha kuphur khe, chini o dopha ni bagwi bwswk twi rok sinai, bwswk twi rok sinai. Tam khe chwng constitution no khareo pai si di, chwng oro India o phai chwng sana phunugwi rinai, jotono kha baksa, phan baksa khe chwng mukti ni bagwi phai o. Joto o Tripura ni jara chini makhum sakhum haching bolai bai wana bolai bolai sorjak bai. Nini babu bai ani babu bai. Sulti bolai bai korkha bolai bolai sorjak bai. Nini ama bai ani ama bai. Makham soda. Chini maichu le maichu khe maichu, maichu siri chari. Chini wasala phungsa ni soda. Maichu siri chari. Joto media phainai, norok takhuk bukhuk, bwsa bwtwi ni somo. Chwng media bai singer rok khe chwng freedom, chini kunu jat pat dhormo kwrwi, chwng wngkha tabuk media rok je kunu program khe borok thangwi, borok record khe tubunai chwngbo, chwng o ani life o ang kwthang tongsa tei ani bukung bugra tei yasa, mokol twi chi tei yasa, rwchabwi thangnai, o hani bagwi lorai khlainai, songram khlainai, sono shokti ridi, soitono twi chwng songram khlainai, sono o kubuino twi sono rinai nangthung. India government ni sanai chwng prayer khai, prarthana khai, sono kisa kharek sidi mukti khe aswk jotono.